علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، برحمتك يا أرحم الراحمين. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين يا رب العالمين. Jadi, nyang ka na ditikot tentang hinanya dunia, neupeugah panjang lebar bak geutanyoe supaya geutanyoe mengerti nyang bahwa dunia nyoe memang beutôi-beutôi hana sapeue na, kecuali yang berguna dunia yang tagunakan untuk akhirat. Meunyoe nyang kon untuk akhirat, nyan mandum terlaknat. Makna terlaknat, hana seulamat dunia wal akhirat. Nauzubillah. Jai that ka contoh-contoh nyang ka taeu lé geutanyoe, tetapi sayang semua kejadian tidak sanggup memberikan pelajaran bagi geutanyoe. Walaupun tabi-tabi taulang, teuma taulang-ulang nyan ngat teutap dalam jiwa teuh. Nah, neupeugah lé para ureuëng arif, "Kalau kamu ingin mencari sahabat, cukuplah Allah sebagai temanmu. Kalau kamu ingin mencari musuh, tak perlu pergi jauh-jauh. Cukuplah nafsu sebagai musuhmu, maka perangilah dia. Kalau kamu ingin mencari hiburan, jadikan Al-Quran sebagai bacaanmu. Kalau benar kamu ingin untuk mencari pelajaran mauizah, maka jadikan kematian sebagai peringatan bagi dirimu." Sang meunyoe nyan mantong tamuphom peuet macam nyan, tatu'oh muphom, ka jeuet nyan tanyoe keu naseuhat. Sabab tanyoe nyoe kon ureuëng seb watée, kon ureuëng leubeh masa. Nah, sebenarnya memahami, menjalani Islam nyoe mudah meunyoe tatu'oh cara. Hana dalam Islam geujak paksa geutanyoe beusaban mandum, hana. Dan tanyoe hana mungkin. Jadi nyang beutôi pakriban, meunurot ureuëng meunan peurintah. Nabi sahib peungarah nyang teupat sasaran droe keu Rasulullah. Jadi Nabi neutu'oh ngieng ureuëng nyang butuh terhadap pelajaran. Nabi até neuarahkan teupat sasaran. Meunurot droe ureuëng, meunyoe tanyoe ureuëng gampông, tajak bak Rasulullah talakée naseuhat, Nabi neupeugah, "Wa'manu tsumastaqim." Nyang ka neuteupeue nyan laju neupeubuet. Bék lé neubalek-balek. Na sidroe ureuëng Badui, artinya orang kampung, orang pedesaan, orang pedalaman, keluar jauh-jauh, ingin bertemu dengan Rasulullah, ingin bertanya langsung sama Rasulullah. Setelah bertemu, orang itu meminta saran, pendapat, wasiat daripada Rasulullah. Akhirnya orang itu mempertanyakan status, "Ya Rasulullah, bagaimana keadaan aku pada hari ini? Tolong berikan saya nasihat yang tidak perlu saya tanyakan sama orang lain." Tikrek geujaweueb Nabi, "Wa'manu tsumastaqim." Santai mantong. "Wa'manu," berimanlah yang benar. Artinya, mukminan shadiqan, lagée nyang ka neuteupeue nyan bék lé ragu, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Enna droen bisa neupahami, tsumastaqim. Jalani hidupmu dengan apa yang telah engkau ketahui. Hana sibuk bah. Nyoe keuh na nyang reuncana piôh beuet malam nyoe, nyang tajak tangieng kiban ka. Berarti, peugah hana ibu malam nyoe, ka na peunutoh lom malam baroe. "Wa'manu tsumastaqim," langsung bak hadis. Ha? Hana payah trép-trép that. Cuman, ha, lé ureuëng Badui nyan lheueh geuwoe gampông hana lé geupeubuet teupeu. Geutanyoe beutateupeue droe teuh, lhée uroe jiôh deungon iéleumé agama nyan geutanyoe akan na masalah. Hanjeuet leubeh lhée uroe tanyoe hana peulajaran agama. Tapi alhamdulillah, meunyoe geutanyoe tinggai teuh disinoe dan meunan cit ureuëng-ureuëng laén seulama lawét nyoe, lhée uroe sigoe nyan ka na naseuhat agama. Meunyoe tanyoe ureuëng agam tatem jak bak Jumaat, nyoe nyang meukarat nyang hana jak bak Jumaat. Nyoe nyang meukarat. Berarti 3 minggu sigoe han sép ubat. Ha, sehingga pakon han puléh-puléh, han sép ubat, han sép taufiq. Ha, tapi meunyoe na jak bak Jumaat, na bak Jumaat siat, Minggu ka meurumpok ngon beuet. Meunyoe tatem jak malam Senin, berarti lhèe uroe jih ubat. Lhèe uroe mita peunyakét, hantom. Puléh, ha, hai duek thon. Ha, nah. Nah, hai dang-dang puléh. Ha, berarti ata Jumaat peue kheun Minggu baroe, Nabi neupeugah terhadap hinanya dunia, "Lau kanatid dunya tazinu indallah janahan ba'udah ma suqiya minha kafiran syurbatan ma." Kalau seandainya dunia ini ada arti di sisi Allah, maka Allah bersumpah tidak akan diberikan sedikit pun kepada orang kafir. Dubna sedikit nyan, meusaboh teugok ie han geubri lé Allah keu kafir. Tapi uroe nyoe, nyang meuri mewah udeb awaknyan. Pakon awaknyan nyang bahagia? Karena jatah mereka di sini. Jatah geutanyoe di sana, kan ka lheueh tapeugah malam jih. Ha, cuma nyoe taulang. Taulang bacut kan tapeugah ata-ata thot. Ngat santeun peugah. Ha, putra santeun, Saidina Umar pernah mengeluh watée geukalon Rasulullah meuri cap tika bak rueng. Nabi neuéh meunyoe bahasa tanyoe watée tika seukée, meuri bak pipi Rasulullah, karena Nabi ureuëng putéh, kulét neugleh putéh mirah, meucap tika bak muka Rasulullah. Meuri tika. Geutanyoe taéh tika ngom. Bak rueng meuri tika. Meu'ah geumoe Saidina Umar. Geutanyong lé Rasulullah. Kana ilikot na, cerita ilikot malam baroesa. "Apa yang menyebabkan dikau menangis, wahai Umar?" Saidina Umar geujaweueb, "Kiban han lôn klik, ya Rasulullah. I kafé jih, kafé lom, dubna seunang udeb. Droeneuh peumimpin dunia, masa lagée nyoe keuhidupan?" Rasulullah neukheun, "Putra kai droeneuh." "Man kon, ya Rasulullah. Nak meudeh kafé lagée nyoe tika, keupeue keu geutanyoe?" Neujaweueb lé Nabi, "Mereka kaum yang disegerakan kesenangan mereka, tetapi mereka tidak akan bahagia nanti di sana. Kita ini adalah kelompok yang ditakhirkan kesenangan. Kesenangan geutanyoe kon inoe, tetapi geutanyoe akan bahagia bak saboh uroe singoh dalam syeuruga." Jadi bék gabuek. Bék gabuek ngon ata hana. Meunyoe tamita donya nyoe lagée hawa tanyoe, nyan mita ata hana. Tajak mita, tajak useuha lé geutanyoe lam donya nyoe lagée hawa tanyoe, nyan hana geupeuna lé Allah. Kalau kamu ingin mencari kesenangan yang hakiki di dunia ini, berarti kamu sedang mencari sesuatu yang belum diciptakan. Kiban tamita ata hana geupeugét. Tajak mita seunang nyang abadi dalam dunia nyoe hana barang. Kiban donya nyoe keu lagée nyoe, susah, seunang, susah, seunang. Ha, maka lôn nyang ka neutueng lé ureuëng droeneuh, dalam udeb ureuëng droeneuh purôh lôn, dalam udeb ureuëng droeneuh, dalam udeb lôn neutamong ureuëng droeneuh. Lôn seulama masih belum terlarang gohlom neutham, maka lôn, lôn ajak. Meugreb, meunyoe memang até tajamaah inoe di masjid, na beuet siteungoh jeuem. Peue beuet, Abiya? Beda deungon beuet nyoe. Asoe beuet nyoe, meugreb, tacok keusimpulan kitab Siyarus Salikin teuntang masalah. Nyoe uroe nyoe teungoh tabeuet masalah teuntang perhatikan nafsumu sedang berada di mana. Peungarah tanyoe uroe nyoe soe? Peue diarah lé akal, diarah lé até, diarah lé nafsu, ataupun siapa yang sedang mengarahkan kita sekarang? Nyoe nyang ka tamudeb uroe nyoe, nyoe ateueh keuheundak soe po. Jadi, meunyoe hana tateu'oh tanyoe, tanyoe iba-ba lé geunteung sabe. Takira droe teuka gét, tapi hana gét. Karena nafsu dalam tuboh tanyoe nyoe geubagi-bagi. Tugas ulama sufi geupeumeuri ata nyoe. Pakon? Sayang keu tanyoe kon geujak ilanya. Na nafsu amarah, nafsu terlalu benci terhadap kebaikan. Meunyoe na ureuëng pakat peubuet kebaikan, nyan hana tapeugah haba lé ju ngon jih. Roh tapeuteubiet narit meunoe, kajak kah ju mantong. Ha, ka tamong kah lam syeuruga, lôn kudong dari luwa mantong. Hana peue-peue. Nyan amarah. Meunyoe na ureuëng peususah geutanyoe, tapeususah balek. Tailah daya, tabalah. Nyan amarah. Nyan hana toe ngon syeuruga, kareuna nyan nafsu binatang. Gohlom jeuet keu ureuëng teuh. Leumo, imeupok. Meunyoe ipok jih, ipok gob. Manok, meunyoe ka ileuet jih, ileuet gob. Meunyoe tanyoe, keunong geutanyoe tabalah, nyan amarah. Amarah bagi la amarata bisu, selalu memerintahkan dalam kejahatan. Pat nyang na buet maksiet, beurôh geutanyoe. Artinya, pat nyang ramé ureuëng, nyang peunoh deungon keulalaian, ka ba lôn sidroe. Meunyoe ék talawan, nyan cara peuubat bagi meuratéb beuleu. Baca istighfar, beuukuran kuweuet lidah. Óh lheueh nyan tameuratéb, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Ngon nyan cara poh, laén hana ubat. Tapi tabeuet. Bék takheun-kheun tok. Kheun buet tameureuka ngon ratéb nyan. Meuratéb, meuratéb ju. Tapi buet geutanyoe hana ubah, nyan hanjeuet cit, payah tabeuet, bacut-bacut. Geusé inan iék bak lawamah, galak keupada keubaikan, teutapi masih seunang teuhadab keujahatan. Kon han tatem peubuet maksiet, hampai, hampai ngon. Lagée tapeugah malam minggu baroe, meunyoe seb ngon, seb mai. Laén na lom. Meunyoe teukeudi pakat upat ureuëng, hana meucéh ureuëng udeb, ureuëng-ureuëng meuninggai ungkét balek. Nya, hana tameuupat kareuna han seb ngon, hana paih judul. Meunyoe paih judul, syarah bak geutanyoe tamah kupi. Boh kupi teuh boh. Pakon paih surah. Nyang ba. Nyan, geutanyoe ibadat galak, yak beuet ka galak, ka meuriaman tayak beuet. Nyoe tayak beuet nyoe kon yak mita malem. Yak peugadôh bangai teuh. Bék mulai bunoe beungoh, iteubiet mata uroe, iteubiet tinggi-tinggi, entak ngon iteubiet sigoe treuk, entak bangai. Yak mita rilek siat. Ilôn pih lagée haba nyan, bék susah 24 jeuem. Na seunang mi teungoh jeuem ka jeuet. Tameupeugah-peugah haba, droen lalée neudeungoe lôn, ilôn lalée kupeugah haba ngon droen. Na gadôh susah that sapo ka jeuet. Treun beuet treuk, gét biasa lom. Nyan gét keurungkong keunong tujoh ju lom. Bagi hana mampu. Óh lheueh nyan meunyoe teukeudi geusé inan idong bak mulhamah. Tanyoe ka ék tapeurutin bak ibadat, ka galak teuh untuk ibadat. Meunyoe teukeudi hana ipakat tanyoe bak ibadat, Meunyoe hana ipakat geutanyoe bak ibadat, nyan ka beungéh teukeungon. Teutapi teukadang-kadang lé geutanyoe, meunyoe na ureuëng pakat peubuet maksiet pih jeuet. Nyan lawamah, i ateueh nyan mulhamah. Nyang kiban cara tapeuubat meunyoe lawamah, peubanyakkan zikir. Kon ka lheueh tapeurunoe mandum. Nyoe tinggai trok watée lôn teutab lôn undang ureuëng droen, bék siteungoh tanyoe ka lheueh tacok tarekat. Kon Jumaat nyoe, Jumaat ikeue lom. Nyoe Jumaat nyoe kon Jumaat ikeue, tanyoe tapeugah tabajoh lom. Taundang gurée tapeugah tabajoh di masjid, insya Allah nyoe ka lheueh teuh. Lheueh Maghrib, taduek siat, taci meurunoe klik lom. Tapeuleueh lampu-lampu ci klik. Ataupun meuhana teuoh klik, nonton gob klik lé. Geu uroe nyan. Foto-foto ureuëng klik keudroe teuh. Di tangieng pakai klik. Hon ta eu ka beh klik mandum, tinggai geutanyoe sidroe teuh. Titamoe geutanyoe meuhana teutoh seungab. Na inoe. Na. Na. Jadi nyang ka payah tameuratéb putra, karena geuarahkan. Berzikirlah dalam hati, katakanlah Allah, Allah. Jadi geuintat jiwa geutanyoe untuk aman dengan ratéb sampai trok bak mutmainnah. Bacut-bacut tausaha. Nabi neupeugah dalam hadis nyang laén, "Kun fid dunya ka'annaka gharibun au ghabiru sabil." Hai hamba Allah, wahai manusia hamba Allah, wahai umat lôn, bék treb-treb that gata dalam dunia. Beutateupeue lé gata udeb dalam dunia nyoe lagée ureuëng nyang sedang dalam perjalanan, lagée ureuëng koh jalan. Artinya, "Wa'dud nafsaka fil mauti," siap sedia kamu untuk menghadapi kematian. Nyang treb teungku, watée lheueh maté nyan cukôp treb. Ureuëng nyang ka geuéh lam kubu, na nyang ka ribée thon. Manusia yang hidup pada masa Nabi Adam, mereka menunggu kapan hari bangkit. Ureuëng nyan geumeudoa beubagaih trok kiamat, han geuéh lé. Geutanyoe nyang mantong udeb, tameudoa beutreb maté, ureuëng nyan geumeudoa beutreb kiamat. Man soe meunang? Meunang ureuëng nyan, karena ramé ureuëng ka meuninggai ngon ureuëng mantong udeb. Kiamat nyoe trok. Maka neupeugah, "Siap sedia kamu untuk hari kematianmu. Nyang kubée buet maté nyoe pasti akan terjadi." Peue nyang akan geutanyoe puwoe meunyoe jadeh maté geutanyoe malam nyoe? Ilôn nyang ka jeuet lôn pakat ureuëng droen, watée ureuëng droen hana neujak, susah lôn. Peue nyang jeuet keu beuban lôn? Aneuëk miet i dayah uroe nyoe. Han sép ngon ilôn. Han sép peunjaga. Meunyoe hana ureuëng droeneuh, nyan meuri brée dayah. Sabab jiteupeue lé awak nyoe, nyang jaga lôn tugaih lôn seumeubeuet. Dewan guru nyoe tugaih geuseumeubeuet, tukang peuaman ureuëng droen. Kareuna lôn peugah jameun, meunyoe memang hana pakat ék beuet lé malam minggu, dayah bék lé tatamah ka jeuet nyoe. Ataupun meunoe mantong, bék rugoe gob, bék rugoe aneuëk gob ijak keunoe, talheueh mantong dayah nyoe. Tajok bak balée laén, dayah laén nyang teungoh udeb. Tapiôh geutanyoe. Pakon? Brat. Meunyoe hana ureuëng droeneuh, keuneuk deungoe-deungoe mantong. Keuadaan tatu'oh. Teutapi ék sama-sama berbagi masalah, insya Allah na meuhi aman bacut. Dan nyan untuk uroe maté tanyoe. Lôn uroe nyoe sampai ka lôn marit ngon aneuk miet nyoe. Nyak ka beuet beusunggoh, meunyoe maté lôn mandum payah kawoe u gampông. Mampu nak peugah-peugah maté, hai maté nyan memang geuyue peugah. Ilôn lôn peugah-peugah meunyoe maté lôn teumalam, ngat na persiapan bacut. Hai peue na persiapan maté mantong teuingat teuka maté dan mandum tanyoe maté. Dan beutôi lagée nyan keujadian. Karena tidak ada yang bertanggung jawab. Dewan guru woe, aneuk miet nyoe woe, paling-paling itheun hai neujok. Hana patéh neueu singoh. Meunyoe awai meuninggai lôn neukalon. Meunyoe hana soe lanjut. Teutapi meunyoe na ureuëng droeneuh dan bék, peuaman dewan guru. Abiya ka geuwoe bak Allah. Hana masalah. Ramé teumantong. Neupeuaman, aman. Le that teungku peujuangan. Tanyoe ngon, le that ka meuninggai. Beutingat neuh keu almarhum nyang ka deuh. Peujuangan geutanyoe ka meumakan korban. Artinya, na ngon geutanyoe nyang ka geuwoe bak Allah. Watée tagrak phon baroe jih. Arwah ureuëng nyan seulalu meulihat keuadaan geutanyoe. Óh lheueh nyan, gurée geutanyoe, lôn teuingat kontak uroe nyoe, meuseuti keudeh droe lôn peugah-peugah lé lôn mantong kupeugah. Kareuna ilôn meunyoe ka meungon, meungon biet-biet, na ka jeuet meugreb lôn pakat Samadiyah sabe, keu soe? Teumasok keu ureuëng nyan. Meunyoe na ureuëng droe, tasamadiyah ramé-ramé. Teungku Adi. Gurée geutanyoe, Teungku Adi Darwati. Teuingat lôn mantong. Dua droe ureuëng syik, sidroe aneuk miet. Santri geutanyoe woe bak Allah inoe lam lampôh dayah nyoe. Kiban that treb lom. Dua droe ureuëng syik, dua droe aneuk miet. Tamah dewan guru Teungku Darkasyi nyang pat kuburan. Ipat balée, nyan balée panyang, balée ijo jih, nyan balée geuh nyan. Geubantu bacut lé ureuëng syik nyang han sép lôn tamah lé lôn sebagai kenang-kenangan. Peue nan balée nyan, cit nan-nan mantong meutuléh, Balée Teungku Kasyi. Lôn peumeuri inoe bak awak nyoe ngon ituri soe-soe peujuangan baroe jih, peujuang inoe soe-soe. Keupeue ata nyan? Wa'dud nafsaka limautika. Persiapkan dirimu untuk hari kematian. Tanyoe udeb uroe nyoe untuk taseumiké pajan maté teuh. Keupeue teuma tapike kata nyan? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Supaya kita bisa berlomba untuk mengerjakan amal terbaik. Apa yang pernah kita kerjakan dalam dunia nyoe? Meunurot taingat-ingat lé geutanyoe, teukeudi meunyoe maté teuh malam nyoe, peue nyang na pernah tapeubuet paleng gét seulama udeb tanyoe. Ci seutôt ya. 30 thon, 40 thon, 50 thon ka umu geutanyoe. Nyang jeuet keu jaminan beubaih bak neuraka watée trok uroe kiamat. Peue? Ci jaweueb ya. Peue na amalan nyang jeuet keu jaminan tanyoe aman daripada neuraka. Artinya tanyoe aman watée taingat keunan. Han meubayang that keu susah teuh. Susah ata kana. Tapi nyang meuhi aman tanyoe dan teuh. Nyoe nyang geuyue mita lé Allah. Na udeb, na maté, ngat taseumike, peue treuk amal nyang tapeubuet nyang paleng jroh untuk tapuwoe bak Allah. Nyang laén teuka takeubah inoe, siat treuk neupeugah. Siat treuk neupeutrang bak geutanyoe, mandum payah takheun nyoe. Mak tanyoe, yah tanyoe nyang ka geuwoe bak Allah, nek tanyoe, Abu Syik tanyoe. Lam lampôh soh teuh ka takeubah. Yah geutanyoe lam peureudée trieng teuh tapeuduek. Lam bak lungkiek bak pisang teuh ka takeubah. Yah tanyoe bak binéh krueng teuh ka tatiek geuinan. Sedangkan tangan mereka, kasih sayang mereka belum terbalaskan hingga dengan uroe nyoe. Peue hana pakat balah jasa ureuëng syik. Durhaka tanyoe. Nah, maka berusahalah untuk berbuat baik. Meunyoe sidroe teukadang beu, karena jiwa tanyoe gohlom aman. Itanyoe ék watée ramé-ramé, maka mita ngon beujai. Ha. Nyoe balée nyoe, nyoe ka that balée malam minggu. Aneuk miet ipakée uroe sagai, malam minggu hana urusan. Peue treuk makna hana urusan, awak nyoe ka seumayang keudeh. Nyoe balée nyoe ka that balée geutanyoe. Lôn ka lôn peugah, bék ganggu-ganggu lé miet nyang na udeb malam minggu, malam Senin, uroe Jumat. Laén hana udeb miet nyan. Hanjeuet ganggu-ganggu miet lôn. Ha, pakon? Nyoe uroe nyoe lé geutanyoe payah tariwang tawoe bak woe droe. Teutap rhot balek. Ha, na ngon-ngon nyang ka icok lé geunteun peugah bak simpang teuh ngat abang ramé-ramé. Hana ngon lé nyoe. Igob ramé aju-aju, tanyoe dit aju-aju, hana ngon. Bék sampai keujadian ka na ngon geutanyoe meuninggai ka nujoh gohlom tateupeue, pakon hana deuh geulé. Nyang meudaleh lôn. Ilôn neupike hana teuingat lôn janji lôn ngon ureuëng droeneuh. Anggota dalaé malam Jumat, meunyoe meuninggai gobnyan, meuninggai keuluwarga gobnyan, tajak meudalaé simalam. Mantong meutuléh lam buku lôn. Lôn yue lanjut ata nyan bak aneuk miet dayah. Tapi meunyoe hana lé ureuëng droeneuh jak malam Jumat, lôn ka aman, hana patéh, hana pat tuntut. Lôn pakat, lôn pakat, sabab nyan peujuangan udeb dayah nyoe ngon tameudalaé baru jih. Óh lheueh nyan anggota tanyoe nyang meuninggai tujoh malam jak samadiah. Na watée meunyoe inoe jinie hana lôn jak lôn, aneuk miet nyoe lôn kirém. Pokok jih tiep malam jak samadiah. Nyang paleng peunteng anggota droe teuh. Soe-soe nyang na dan ka lheueh tapeubuet bak almarhum Muladi. Watée Teungku Adi kareuna u Peudada tasambong samadiah tujoh malam i dayah. Taboh tahlé keu ngon. Intat gobnyan u alam barzakh beuaman. Bék itanyoe lheueh tasamadiah keu gob, óh watée dudoe ka hana. Na ngon geutanyoe nyang meuninggai, lôn hana lôn teupeue, lôn teupeue lheueh neujoh. Pakon? Hana deuh lé inoe. Gohlom meuninggai ka maté kukira. Hai lagée geupeugah lam kitab ju. Meunyoe ka hana deuh lé, kok ikheun innalillahi lé ureuëng. Hôi hana deuh-deuh ka meuninggai. Nyang padahai mantong wék-wék na kita jini. Meuninggai juga. Maka cukup phé udeb nyan. Gohlom meuninggai ka ipeugah-peugah meuninggai lé ureuëng. Jadi nyan ata nyan neuingat, tapeubuet nyoe kon keu lôn. Lôn, lôn mita keudroe, idroe neumita keudroe. Cuman seulama lôn nyoe neupeucaya lé ureuëng droeneuh, taduek. Meunyoe teukeudi neupeugah, nyoe biya bék lé neuseumeubeuet droeneuh untuk seumeuntara nyoe. Kamoe mita gurée laén. Balée nyan neupulang keu kamoe. Insya Allah, lillahi ta'ala, lôn jok. Memang nyoe balée ureuëng droe. Ureuëng droe nyang peugah. Ha. Nyoe nyang ka biet-biet gadôh, ikira jih ka seb ngon nyan. Yah itakin hôi. Kirém saleuem lôn dah. Papeuen jih nyoe. Tingan keu lôn mantong, papeuen yah itakin. Poh 3 malam ipeutrön lam glé. Neupeugah, han seb ngon na papeue kan? Ha? Nyan tadi ka ikot seb ngon nyan. Hai nyang papeuen keu ka dua wakah, kana sipalai keu bacut. Ha, jadi gadoh cok-cok laba pri keu lheueh buet tanyong bagian lagée ureuëng ideh bagian puna ni, meubeutôi ke meuiték. Ha? Ha, cok phi bak ata gob. Ha? Ha, pakat lom. Wa iza asbahta nafsaka falah tahrisuhu bil masa. Kalau kamu sudah sampai pada waktu pagi, maka kamu jangan bercita-cita, jangan kau bicarakan untuk besok hari. Nyoe untuk jaga-jaga droe. Uroe nyoe gohlom abéh, malam nyoe gohlom abéh, geutanyoe ka taprogram keu lusa. Nyan ilham tanyoe geupeugah. Kiban cara tajamin udeb geutanyoe keu singoh? Kalau sudah sampai pada waktu pagi, jangankan untuk membicarakan esok hari, meueunteuk seupôt hanjeuet peugah. Sabab na ureuëng geukheun, nyoe mah cakap, taulang ceurita that hana peue-peue. Adak taupat, taupat ngon, tapi han beungéh. Teukeudi meunyoe beungéh bah icok phala keu jih. Hana masalah. Na teuingat na tem masa lagée ka teuk. Lôn mantong teureukam lam ulée. Nyan paya nyan tayue cah uroe Minggu, meuninggai jih malam Jumat. Lôn kheun bak beuliau, bak kidée, siabon dun, hôi kai. Hai joi jih jih. Nyang malam nyoe kukheun mandum tuan tinggai. Paih teungoh meusapat ramé ureuëng. Ha, ngat nang putrok-putrok. Lôn peugah, uroe Minggu kamé meusen kajak cah paya nyan siat ngat jeuet geuhue mete lé ureuëng nyoe. Ka jadeh tagleueng balée, pat i meulasah blah. Intang teuh teumpat, uroe Minggu tajak, ka cah lé kah geuhue mete. Peue uroe ikheun? Minggu. Minggu, ka tem peue han. Ilôn pih hana kuteupue jih malam ninggai. Ijih hai jong peugah. Minggu ikheun. Ka meunoe bék minggu-minggu boh ka peugah that-that ka tem han. Ho minggu. Jih jeuet cit. Nyan na panyang umu teuh, nyan inan tau ikheun. Iduek ju tahe jih. Lheueh asa tameu'èh raket sama-sama bak geudong serbaguna. Ingat keumeunta, meukilah jaroe kui sumih jih. Sampai surak ramé-ramé aneuk murit teumeureuka. Akapoh gurée peugah. Imeuheng keu ié kui, ikhém bibit raya. Memang nyan uroe nyan keuneuk lheueh. Dedai peugah, lôn na kuwoli ngon bajée nyoe judang dalai. Jeuet, lôn beudôh lôn lôn awoe. Tinggai jih inan, tiba-tiba, tika meunan geuhôi lé Allah Taala, geuhôi lé ajai. Jak puwoe bu uring ka aneuk miet, jak puwoe ubat keu peurumoh, trok masa keu tapang, muphom. Nyang brat ingat lôn, watée tabeuet hidrotik pui keu. Meunyoe meunurot droeneuh gurée, keu maté kui seulamat iman. Soe keuneuk teupeue seulamat iman gob? Teuôt ramé-ramé lam ujeuen nyan, beuet malam nyan ujeuen tujoh anggota éh beuet. Meunyoe model-model kah teuh, ada barangkaban hana seulamat. Na ureuëng kheun, Imar Koi. Koi kah? Ha? Saboh-saboh, saboh-saboh taingat. Peugah lé geuti, peugah lé Imar Koi, meunyoe model-model kah hana seulamat. Hana itu tapeue pi iem droe. Ie mata brek-brok rhot di kitab, deuh leungieng bulut kitab. Jadi kheun kiban cara teumangat seulamat. Meunyo habéh teutuot ata dalam nyan seulamat. Peue ata dalam nyan, hai peugah haba brat-brakan ju ureuëng beuet malam minggu hana thom-thom. Nyan surah maséng-maséng, keu si Madi tukang khém ho ga. Ka deungoe kula saboh-saboh ho. Até geuteumanyong lé keu si Madi ka teuk tukang jaweueb. Meunyoe nyan peurtanyaan keu si Madi hana payah tanyong bak gurée, tanyong bak kian teuh. Nyan ka biasa até watée balée malam minggu, até ban-ban. Karena ipeugah, karena ka lheueh tapeugah-peugah, ka lheueh tabeuet, "Ayyu lahmin nabata minal haram fannaru aula bih." Seutetes darah haram, maka resikonya neraka. Iklik meuthok-meuthok. Rupa jih beutôi-beutôi tobat. Bacut, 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 bacut. Keujadian rumoh honda iklik. Beukah asoe ru darah itelepon lôn, gurée ka iteubiet ladôm. Hana usah hai, sabab ka ru darah nyang ingat ju darah hareuem jih. Nyan ban ipeugleh droe, han ijak u rumoh sakét. Alhamdulillah. Woe deungon janji peutamat dalai. Dan tingat malam barô likot nyan. Malam Jumat nyan ka na keu mai. Nyoe teuh Jumat ukeue tapeutamat dalai. Iteuôt jih, meunyoe jadeh tapeutamat malam singoh, berarti ukeue na payah dalai di teuh, bèk kajak kah. Tho-tho nek beka, ho ga. Ho ga, na keuneuk inoe. Pai, pai duek. Mandum na jawaban. Nyan sigohlom tawoe keunoe. Kon lheueh buet tajak peutamat dalam ie keudeh u Matang Bangka. Jatah peutamat bak gudang tapeutamat keudeh. Peujuangan nyoe Teungku rayeuk, nyoe lôn buka seujarah supaya ngat tatupat. Supaya geutanyoe ngat muphom, tajak nyoe ramé-ramé, bék sampai gadôh sidroe-droe. Óh watée gohlom na tapeuna, óh watée ka na ka han teutuek. Nyoe tanyoe geukheun hana syukur nikmat. Maka oleh karenanya, meunyoe geutanyoe tateupeue droe di teungoh udeb, jangan bicarakan untuk panjang lebar. Ingatlah untuk detik ini. Meunyoe meuninggai inoe peuki. Na ureuëng meuninggai lam tiba-tiba, tanyoe tapeugah ngon droe teuh. Ngon droe tanyoe meuninggai ikeue mata. Ikeue geutanyoe ramé-ramé meuninggai rumoh sakét. Tajak puwoe jeunazah ramé-ramé, tajak intat, tajak kubu ramé-ramé. Meunyoe bang bal, ada cerita pribadi antara dirinya dengan si katil. Cuman ka lheueh janji hana peugah bak gob. Geutanyong, geutanyong bak lôn lé bang bal. Kiban lé keuadaan si katil, tatingat peue jih. Duek ngon lôn malam, peugah, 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 meunyoe biet nyoe simet droe. Pulan-pulan, pulen-pulen. Insya Allah, lillahi ta'ala neupeubuet. Allah Ta'ala han geupeukeucewa hamba. Tanyong bak gobnyan, bék lôn peugah. Geutanyoe meunyoe tatem Teungku, Allah Ta'ala geubri jawaban. Nyang penting beuyakin. Tanpa ilmu, maka sesuatu yang kita harapkan tidak akan pernah kita dapatkan. Hana barang. Tajak beuet geutanyoe, tajak mita keuteunangan. Wa iza amsakta fala tahdisa bisabahi. Kalau sudah sampai waktu sore, jangan kamu bicarakan tentang besok pagi. Karena kan malam kadang teungoh taéh dawa bak Allah. Maka jih lé geutanyoe, jangan ada saling dendam, saling caci, saling dengki, saling tidak menghargai. Kenapa? Dosa itu akan tertanam dalam hati. Meunyoe maté teungoh malam, bak soe lakée meu'ah. Até tamuwoe-woe nyan, tanyoe tameuizi-izi. Taci peubuet lagée tabeuet, bék takira janggal. Walaupun enteuk na nyang khém nyang kawan, bék tapeureumeun. Mantong teukeudi ka lheueh tajép kupi, ka teungoh awoe teungoh istirahat. Peugah bak ngon, toto ya awai woe. Hai, ulakée idin lôn lé beuh. Maha lahé batén donya akhirat, keu meuninggai kubak kuwoe nyoe. Pasti na awak seuôt. Gét ka tuku agoe. Hah? Nyan bék tapeureumeun. Ikah sigok meuninggai hana yum wék-wék kah inoe. Pokok wék-wék inoe pocah that. Hah? Hah. Apa wi ho? Kamu kah oke? Apa wi, apa wi pal? Ah, angkat na sira woe cok baju 1 kilo sapo geulontok ié beuet. Mandu, apa muho? Oh, na acara gampông. Kan bék até kumong gaki tok tinggai geulong di raja. Ha, tika pulih lagi na geujali. Ka. Wa khudz min sihatika li sakmika. Li sakamika. Pergunakan masa sehatmu untuk masa sakitmu. Roh mantong sehat, takarat teungku tajak. Nabi kan ka lheueh geupeuingat, lagée tapeugah haba malam jih, ada dua nikmat maghbunun fihima katsirun nas. Dua nikmat yang terlalu banyak manusia tertipu dengan dua nikmat itu. Mana? Sihat ngon firar. Tanyoe taanggab droe sehat sehingga takira droe hana sakét-sakét, tapike treb that udeb mantong, padahai tiba-tiba meuninggai. Ladôm ureuëng geukira droe geumantong muda, bak masa, bak geukira-kira masa untuk maté treb mantong, sehingga gobnyan gadôh geupeutimang gaya inoe dalam dunia. Tathé-thé meuninggai. Nabi neupeugah, "Khudz, ambilkan, pergunakan masa sehatmu untuk masa sakitmu." Lôn hana lôn peugah keu gob droe lôn. Uroe nyoe ada sesuatu yang kurang bak diri droe lôn. Lôn duek meunoe keu, lôn duek meudeh keu. Nak meubaroe jih sigohlom sakét lagée nyoe, uroe nyoe baru tapeugah, baroe jih kan hana keujadian ata nyan. Hai meusti keujadian teutrok lôn baroesa, peue treuk alasan teutrok keu lôn. Ipeugah leubeh darah, darah han sép. Ipeugah kolesterol, bu hana kupajoh, pat iduek kolesterol. Ipeugah darah tinggi, nyang biasa darah 78, 80. Berarti lôn anggap han. Tapi nan tiba-tiba, watée geuneuk jok lé Allah Taala, bisa saja terjadi. Cuman uroe nyoe taneuk sesali, peue treuk tasesali teuma. Tameudoa mantong bu bagah puléh. Normal-normal that ha. Tanyoe teuka sakét ka le that peue taingat. Ka le that tapeugah, le that nyang tertinggal, maka sigohlom ata nyan terjadi, pergunakan masa sehat untuk beribadat, peue treuk nyang mungkin. Óh lheueh nyan neupeugah lom bak geutanyoe, "Wa min syababika liharamika," dan pergunakan masa mudamu untuk masa tuamu. Jadi, usaha uroe nyoe. Teungoh muda teuk, watée tuha geutanyoe insya Allah aman. Nyang bék lé geutanyoe, óh watée ka tuha barô tapula. Watée bungong tanyoe ka meuninggai. Nyan na nyang keucewa. Teungoh muda, ingat keu tuha. Wa min firagika, wa min firagika, li syaglika, pergunakan masa kosongmu untuk masa sibukmu. Nyoe teungoh na kosong watée tajak aju ilée. Watée ka masa kampanye, teuh meureumpok beuet lé. Hai nan judul nyang ka deuh. Nyang ék DPR gob, nyang ék bupati gob, nyang gong baliho tanyoe, nyang karu pih tanyoe. Awaknyan gét biasa. Jijak kupi keudroe. Apa deh? Gét-gét that deh. Tanyoe meunan, di sabe-sabe tanyoe intangian masalah. Sigohlom sibuk, pakék aju ilée. Watée ka sibuk, hana teuh jak. Lagée lam bék salah peugah. Salah peugah, salah peubuet. Nyang gohlom kawen, geupeugah, nyoe barô mangat teuh beuet, ikei barô aman na lé intai-intu. Geupike peue ya. Ah, watée lé intai-intu, meuintai-intai teuh peurumoh. I peurumoh hanjeuet jiôh ngon ma, tameukawen pih ngon aneuk manyak mantong khem taloe pusat. Boh pajan aman. Meutamah ngon, meutamah sibok, teungoh sidroe ateueh sibok, han tareumpok peugét, pula meutamah ureueng. Mantong saboh gampông, han tareumpok jak, meunyoe ka tameukawen ka dua boh gampông. Dua boh gampông, han tareumpok peuseutôt, bék na reuncana tamah keu lhée. Saboh meukarat, dua teuk. Meunyoe lhée, teutrok. Le that masalah. Jadi sibok. Na ureueng geupeugah teuka na peurumoh, nyoe barô aman teuka na aneuk miet. Teuka na aneuk miet na tucoe. Teuka na tucoe. Rayeuk jih, ka rayeuk jih. Ka manyak geutanyoe. Ha, hana, hana aman. Ha, teungoh na watée jak ju ilée. Pat nyang mungken tajak. Wa min hayatika li wafatika, ingatlah masa hidupmu untuk hari kematianmu. Teungoh udeb, pergunakan kesempatan troh mantong udeb, bék sampai lé geutanyoe meunyeusal óh watée ka meuning. Pakon lagée nyan geunaseuhat geutanyoe, "Fa innaka la tadri ma ismuka ghada." Ingat, beugöt. "Fa innaka la tadri," wahai manusia, jangan terlalu terbawa, jangan terlalu terbawa keadaan. Jangan salah engkau mengingat masa depan. "Fa innaka la tadri ma ismuka ghada." Tidak seorang pun tahu nama kamu besok pagi siapa. Lôn nan lôn malam nyoe Muhammad Yusuf, mantong nan geuboh lé mak. Ataupun neuhôi lé ureueng droeneuh, ha, gurée, ihôi lé aneuk miet nyoe Abia, iseutôt nan lagée ihôi lé aneuk lôn. Adakah besok pagi lôn mantong Muhammad Yusuf, ataupun singoh beungoh lôn nyoe mantong gurée, adakala singoh beungoh lôn mantong Abia? Saya tak akan pernah tahu siapa nama saya besok pagi. Maksud jih peue? Besok pagi boleh saja berubah. Di mana jenazah dia? Sabab bang ka meuninggai kan, nyan balek ju mandum. Lôn meuninggai, hana urat tanyong, Abiya ho, ka lheueh teumanoe? Hana ureuëng tanyong nyan. Mandum peurtanyaan sama. Janazah pat? Ureuëng ban trok, janazah ho? Hana ureuëng peutrok, janazah gurée pat? Sabab meuninggai kon teungoh ramé-ramé. Meunyoe meuninggai seucara massal, oke, na ureuëng tanyong. Na ureuëng pakat beda karena na saboh, dua boh, lhée boh. Tapi meunyoe sidroe watée meuninggai, teutap itanyong lé ureuëng, janazah ho? Watée ka lheueh seumayang, watée lheueh seumayang, cok janazah peuteubiet u luwa. Nyoe ureuëng seumayang ka siap. Lheueh seumayang, kheun ureuëng, cok janazah beuet, tamé u kuburan. Óh watée ka trok u kuburan, cok janazah peusiapkan untuk tapeutreun u alam barzakh. Nama geutanyoe langsung teubalek. Kamu itu siapa? Meusidroe ureuëng hana soe tu'oh status droe geuh. Jareueng ureuëng geuteupeue droe geuh soe nan singoh. Karena geutanyoe bukan orang yang tahu kapan kita akan meninggal. Beda dengan ureuëng nyang arif-arif, nyang geuteupeue droe geuh keuneuk meuninggai. Geupeugét peusiapan walaupun hana geupeugah. Geumanoe ju keudroe geuh seupôt nyan, geukoh ukée, geupeusiap droe, geugunting putra nyang mungken, geukoh méthée, geukoh janggot, geupeurapi droe geuh. Na ureuëng geungieng gét nyan uroe nyoe meulaén, pakaian geugleh. Óh lheueh nyan gét nyan hana beurgaul bak uroe nyan, menghabiskan masa, rupa jih gét nyan geuthée, menghabiskan sisa-sisa yang ada untuk memperbaiki amal yang tertinggal. Cit geujak u seumeujid, geuteubiet i rumoh, geujak u masjid, geuwasiet, "Bék neupreh lôn, bék neupreh lôn untuk lôn pajan lôn woe. Pakon kadang lôn woe teulat bacut." Ha, lôn teubiet u seumeujid siat. Lheueh seumayang suboh, geuwoe bak Allah. Barô tapeugah lé geutanyoe nyang tangieng bunoe uroe. Lagée geuteupeue droe keuneuk meuninggai, memang geuthée peurasaan geuh. Tanyoe hana tathée. Dah hana gak peugah, "Lôn singoh kon lé lagée nyoe, lôn singoh ka lôn woe bak Allah." Hana ureuëng nyang teungoh peugah nyan. Andai kata na ureuëng nyang teupeue, teutap hanjeuet geupeugah bak ureuëng laén. Teukeudi keuneuk peugah, hanjeuet geupeugah, karena nyan hana izin bak Allah. Meunan keuh geutanyoe. Uroe nyoe tanyoe jeuet tapeugah meunoe, tapeugah meudeh, teungoh lagée nyoe. Watée geubalek keuadaan geutanyoe lé Allah, maka semuanya akan terbalik. Maka ingat, siapa pun geutanyoe tidak akan pernah tahu siapa diri kita sebenarnya besok pagi. Oleh nyan lom, nyan ata nyan rawahu Tirmizi, nyang tapeugah bunoe kon hadis. Wa qala innal mu'minuna baina makhafatain, baina ajalli qad madha khatama alaihi wa baina ajalli qad baqiya la yadri ma Allahu sana'a fi. Sesungguhnya manusia itu antara dua tepian. Nyoe geutanyoe ureuëng dang bak ceueng. Ha? Lagée tanyoe taneuk grup lueng, nyoe pat blaih noe tadong, takangkang lueng. Gaki blaih noe siblaih, blaih noe siblaih. Tatanyong bak ureuëng, meutaroh-taroh lôn ho kujak. Tahu keunan teupeue. Peue kujak blaih noe, peue kujak blaih deh. Tapeugah ijak blaih noe, ilingka blaih deh. Tapeugah ijak blaih deh, ilingka blaih noe. Misteri. Dua hal. Nyang dua hal nyoe geukheun geutanyoe tadong bak ceue. Peue talingka ataupun tatreh. Nyang geutanyoe ka na bak ceue. Nyang teuh ceue antara ajal yang akan berlalu itu pasti dan antara kejadian apakah. Dan seandainya tanyoe hana maté kiban kejadian, tanyoe hana meuninggai tilée, tapi hana tateupeue peue teuma kejadian singoh keu geutanyoe nyang geujok lé Allah. Meuninggai teuh hana. Geutanyoe hana tatinggalkan donya nyoe. Tanyoe mantong udeb, tapi keuadaan geutanyoe kon lagée uroe nyoe. Meusé teukeudi geutanyoe uroe nyoe, na suami istri, kadang-kadang besok pagi kita jadi duda. Dumpeue jeuet geujok lé Allah. Tanyoe malam nyoe na sesuatu nyang geutanyoe miliki, Kadang-kadang enteuk malam Allah Taala geucok pulang katanya. Boleh saja. Maka seulama ata nyan mantong na bak geutanyoe, hai syedara meutuwah, pergunakan sebaik-baiknya. Na aneuk teungoh jeuet tapeugah, peugah. Dan geutanyoe nyang jeuet keu aneuk yah, ingat, geutanyoe na darah abu sajan. Lôn kon sabe lôn peugah bak ureuëng droen. Lôn ulang-ulang bak ureuëng droen berbagi peungalaman. Watée ayah lôn ka lheueh nujoh, ka trok 40, lôn ngon adik ka peureulée balek u dayah, teutapi biaya meuseubé that. Meunyoe ureuëng droeneuh nyang usia kon usia muda-muda that, ukuran nyang sebaya deungon lôn, ureuëng droeneuh neutuoh keuhidupan lôn bak watée nyan. Dan neutuoh keuhidupan Abi. Abi ka neuwoe gampông, bék ilée geutulông lôn, droe geuh ayah meucin nyang katuri, Bang Li. Keuadaan Abi karena sering geuduek-duek musyawarah. Sering that. Putra sering that, eungkôt kirém i pati. Nyan watée-watée nyan, watée Abi ban-ban woe. Abati, bék ilée geuneuk bantu lôn, droeneuh geuneuk woe, payah geulakée honda gob di ulée glé neuwoe jinie. Meunan keujadian. Teutapi karena naseuhat doktrin, teukanan daripada ngon-ngon dan gurée-gurée, lôn peugah bak adoe lôn. Meunurot awak droe keuh nyang takhanduri uroe nyoe keu soe? Mandum jaweueb keu almarhum bapak. Nyang meuninggai nyan nyoe almarhum yah nyan? Nyoe. Lôn peugah, nyan yah lôn. Meunyoe awak kah kapeugah yah keuh? Alhamdulillah. Tapi meunyoe awak droe kah na kateupeue nyan yah, awak kah masalah ngon lôn. Hai adoe meutuwah, mandum saban lôn peugah. Ijani pih mantong teuingat, tanyong bak jih. Mak geuklik musôk-musôk. Nyan watée nyan lôn peugah haba adoe ngon aduen. Peugah haba aduen ngon adoe. Nyang bék ka ilanya yah lôn. Lam tuboh lôn na darah almarhum bapak, lam tuboh awak kah na darah almarhum bapak. Ayah tanyoe ka geuwoe bak Allah, tapi fotokopi ayah mantong tinggai dalam dunia. Nyang tatanom sidroe tapulop dalam alam barzakh, teutapi lhée boh nyawöng meujak-jak di ateueh bumoe Allah, peuet ngon lôn. Watée mantong udeb droe geuh, sidroe geuh nyan beureumasalah deungon Allah. Bék sampai adoe meutuwah, tanyoe ramé-ramé tailanya ayah teuh. Tanyoe mandum na ma, mandum na ayah. Neuingat. Ayah tanyoe geuwoe bak Allah, padum droe darah ayah inoe lam donya? Tujoh. Man tujoh geutanyoe meuurusan deungon ureuëng syik. Kareuna tanyoe geutitip lé Allah dalam dunia nyoe bak ureuëng syik. Ka lheueh neupeugah lé Allah, nyan kon tajak karang-karang, ada ayat yang menyatakan tentang masalahnya. "Wal yakhsyal ladzina law taraku min khalfihim dzurriyyatan dhi'afa." Wahai manusia, takutilah, wahai orang yang beriman, takutilah. Kalau kamu meninggalkan dunia ini sedangkan kamu punya keturunan, sedangkan keturunanmu dhi'afa, mereka tak tahu tentang agama. Khafu alaihim, takuti kepada mereka. Karena berbahaya agama lôn, meunyoe awaknyan dipeubahaya agama lôn, kah bahaya di alam barzakh geupeugah lé Allah. Meunyoe meuilanya agama lôn, meuilanya droe keu dalam alam barzakh. Falyattaqullah. Beuyo gata di ateueh lôn, neupeugah lé Allah. Artinya janji gata ngon lôn cit peutimang that beujeulaih. Nyan teuh sigohlom meuninggai geupeuingat lé Allah. Falyaqulu qaulan sadida. Katakan yang benar, walaupun itu sangat berat. Tacok aneuk tajak jok u dayah phét. Pula mana manyak cukup cék-cék lagée inoe bak geutanyoe. Mangat meunyoe aneuk na ma na ayah. Man kan tangieng judul leumpah ah. Nyoe judul leumpah i dayah geutanyoe nyang neungieng sabe-sabe keudroe-droe mandum desya nyan. Meunyoe aneuk miet ka meuninggai ayah, oke, jih nyan yatim. Na aturan droe. Mutui, na aturan droe. Yang paling sedih, dia tahu orang tuanya ada, ma i mantong na, iteupeue ma i mantong na. Yah iteupeue mantong na, tapi hana iteupat pat alamat mandua. Leungkap modern nyan bak geutanyoe. Nyang jak intat keunoe keu soe? Na nyang jak intat lé keuluwarga, na nyang jak intat lé teutangga. Nyoe keujadian nyang teungoh teujadi ikeue mata geutanyoe. Itu keujadian boleh juga teujadi bak geutanyoe. Meuninggai tanyoe ngon ma i, malam nyoe kadang meuninggai. Ataupun singoh, ho lé tajak tanyoe ngon ma i, tajak bak neujoh ataupun bak khanduri. Na tathée lagée geupeugah bunoe, "Siapa namamu besok pagi, kamu tidak akan pernah tahu." Tateubiet gét-gét ngon mak talakée idin bak aneuk, "Nyak, bék kajak jiôh-jiôh. Kamoe meujak bak khanduri siat hana treb, siat treuk kamoe woe, bék kajak aneuk beuh." "Gét," ikheun, "kajaga adék beuh." "Gét." Tapeudeb honda lé geutanyoe, iduek ma i likot, tabeudôh tajak, trok bak simpang. Inan keujadian tawoe bak Allah meuseubab ngon mupeue. Ipreh lé aneuk geutanyoe hana geuwoe-woe ma. Yak jingeuk lé bak jalan, yak dang bak pintoe rot, hana geuwoe ma. Yak adoe geutanyoe, "Hai pat bapak, hana geuwoe goe ayah." Ibeudôh a nyang rayeuk ijak yak jingeuk, siat treuk geuwoe, siat treuk geuwoe, thée-thée diintat lé mato ambulan. Mandua teumeuninggai sigoe, ho ijak aneuk geutanyoe mandua. Nyan ho ijak. Bayangkan kalau sosial itu tidak berlaku dalam kehidupan geutanyoe siuroe-uroe. Aneuk geutanyoe nyoe akan ancu. Sudah cukup kejadian nyang ka geutanyoe nonton. Beujeuet, beuseb beujeuet keu pelajaran. Meunyoe tatem bina aneuk gob, insya Allah, Allah akan neukirém peugantoe untuk bantu didik aneuk geutanyoe. Meunyoe tanyoe tajaga keuluwarga gob, Allah Taala bak saboh uroe akan geukirém ureuëng laén untuk jaga keuluwarga geutanyoe. Nyang bék cuek geutanyoe deungon dunia nyoe. Hidup ini hanya sementara. Nyoe nyang teungoh geupeubuet geutanyoe. Tanyoe hana tatujan pajan meuninggai, meuninggai nyan pasti. Andai kata udeb singoh, juga geutanyoe hana tateupeue peue nyang akan teujadi. Maka berhati-hatilah dengan hidupmu. Ha, lagée nyan. Ka. Apa tu? Mau menyentuh. "Falyakhudz abdu min nafsi li nafsih, wa minad dunya li akhiratihi, wa minasy syabibi, wa minasy syabibati qablal kibari, wa minal hayati qablal mauti." Maka pahami olehmu, wahai hamba Allah, didik dirimu dengan dirimu, dan dunia itu gantikan untuk akhiratmu, dan mudamu ambilkan, pahami, cok, pergunakan beugét masa muda sigohlom tuha, dan udeb sigohlom maté. Wallazi nafsu Muhammadin, Nabi bersumpah, demi Allah, nyang jiwa lôn dalam jaroe Allah, nyang jiwa lôn dalam kekuasaan Allah, ma ba'dal mauti min musta'an, wala ba'dad dunya minad dari ilal jannati wan nar. Nabi neupeuingat geutanyoe, nyoe malam nyoe, Nabi geubri peuringatan keu geutanyoe bacut treuk, "Wahai hamba Allah, tidak adalah setelah kematian kecuali yang ada hanya penyesalan." Ka siap geutanyoe taklik lam kubu? Ka, peubuet ju putra nyang hawa. Syeuruga payah tamita, neuraka hana payah meujasa-jasa that. Untuk mita syeuruga, payah jak u balée. Untuk mita syeuruga, payah jak u masjid. Untuk mita syeuruga, payah phot péng langkéh. Untuk mita neuraka, jeuet duek bak thot, hana payah jak saho, insya Allah na neuraka saboh. Jeuet preh bak jambu jaga, insya Allah na. Teubiet beungoh, peuteubiet rantang, mita domino, sipreuk-sipreuk ateueh jalan, selesai. Ataupun taduek inan, apangkai api saboh. Na pulsa hana, cukéh-cukéh nyang geuh. Luhô tan asa han babak thoi na. Maté na, tamong neuraka, hana peue-peue. Tapi untuk syeuruga payah tausaha, payah tamita. Sehingga Nabi neupeugah, "Wala ba'dad dunya," tidak ada kejadian apapun setelah dunia, artinya meunyoe ka trok kiamat, jangan pernah kamu bermimpi ada tempat yang lain selain daripada dua. Kalau sudah berlalu dunia, maka di depanmu ada dua hal, ada dua tempat, kalau tidak syurga, maka neraka. Pilihlah salah satu. Nyang hanjeuet hana piléh. Dan bék tapiléh bandua. Masalah. Na syeuruga, na neuraka. Ikah kiban, ikée bék reugoe geupeugét bandua. Bék, bék na. Sayang keu neuraka. Bék syarat tuah, naudzubillah, bék. Dan nyang bék peugah dong i luwa. Lôn saho hana kujak. Neuraka han kutamong, syeuruga pih han kuduek. Ho teuka jak, kujak-jak keudroe. Neupiké droeneuh jiniep itu. Hana jiniep lé Teungku. Meunyoe ka trok uroe kiamat hana lé tanyoe. Nyan adalah hadis nyang neubicarakan lé Rasulullah, peue neupeugah lé Nabi, tidak ada setelah kematian kecuali hanya penyesalan, tidak ada setelah dunia kecuali yang ada dua tempat, kalau tidak syurga, maka neraka, pilih salah saboh. Maka nibak malam nyoe, tameudoa lé geutanyoe, beubeureukat nyang ka tateupeue nyoe, bacut-bacut, walaupun siat, ingat, dunia hanya sementara. Akhiratlah yang abadi untuk selama-lamanya. Pilihlah akhirat, tinggalkan kepentingan dunia, anggaplah yang paling penting tentang persoalan akhirat. Wallahu a'lam.